rein rej tune ilo Facebook, ilo YouTube. Irooj Anij, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jetōb Kwōjarjar, kōmij jar bwe kwōn eṃṃakūt im kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo raelepen rainin. Irooj koṃṃool, Jetōb Kwōjarjar, kwōn eṃṃakūt, eṃṃakūt ilo bōro otemjej. Kōmij kwaḷọk am kautiej eok, kōmij kwaḷọk am nōbar eok. Lewōj iien service in bwe kwōn eṃṃakūt, letok kajoor, kijeek jān lañ, ṃōḷawi jān lañ, en wōtlọk ioon armej rein aṃ. Irooj, im kōm naaj loe aṃ aiboojoj. Kōtḷọk service in, jar wōt men ko kōm naaj kōṃṃani. Irooj Jetōb Kwōjarjar, kwōnaaj itok kōn aṃ kajoor. Ilo etaṃ Jisōs kōmij kaṃṃoolol im kōmij nōbar eok. Lewōj iien in in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen. Ewōr jete ej pojak in nōbar Irooj ilo raelepen rainin? Come on, ijo kwōj pide, greet e tu anemiñ im tu anṃoñ bwe Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. Kōpeḷḷọk mejān būruō Irooj. Kōpeḷḷọk mejān būruō. Ikōṇaan lo eok. Ikōṇaan lo eok. Kōpeḷḷọk mejān būruō. Kōpeḷḷọk mejān būruō Irooj. Kōpeḷḷọk mejān būruō. Ikōṇaan lo eok. Ikōṇaan lo eok. O, ikōṇaan lo utiej eo aṃ. Pād ilo meḷaaj im aṃ aiboojoj. Letok aṃ kajoor in iọkwe. Kōmij ba ale, aleluia. Ale, aleluia. O, ale, aleluia. Ale, aleluia. Ikōṇaan lo eok. Bar juon ippān doon, kōpeḷḷọk mejān būruō. Kōpeḷḷọk mejān būruō Irooj. Kōpeḷḷọk mejān būruō. Ikōṇaan lo eok. Ikōṇaan lo eok. Kōpeḷḷọk mejān. Kōpeḷḷọk mejān būruō Irooj. Kōpeḷḷọk mejān būruō. Ikōṇaan lo eok. Ikōṇaan lo eok. Ikōṇaan lo utiej eo aṃ. Pād ilo meḷaaj im aṃ aiboojoj. Letok aṃ kajoor in iọkwe. Kōmij ba ale, aleluia. Ale, aleluia. O, ale, aleluia. Ale, aleluia. Ikōṇaan lo utiej. O, ikōṇaan lo utiej eo aṃ. Pād ilo meḷaaj im aṃ aiboojoj. Letok aṃ kajoor in iọkwe. Kōmij ba ale, aleluia. O, ale, aleluia. O, ale, aleluia. O, ale, aleluia. Ikōṇaan lo eok. Kōpeḷḷọk mejān būruō. Kōpeḷḷọk mejān būruō Irooj. Kōpeḷḷọk mejān būruō. Ikōṇaan lo eok. Ikōṇaan. Eñin ej armej ro aṃ Irooj Jisōs. Kōpeḷḷọk mejān būruō. Kōpeḷḷọk mejān būruō. Ilo am nōbar ilo jetōb im eṃṃool. O, ikōṇaan lo. Aet, ikōṇaan lo mejaṃ Irooj. Bar juon ippān doon ilo am nōbar e. O, kōpeḷḷọk mejān būruō Irooj. Kōpeḷḷọk mejān. Come on, jen lōñ ṃaan. Ikōṇaan lo eok. O. Ikōṇaan lo. Eñin ippān doon, kōpeḷḷọk mejān būruō. Kōpeḷḷọk mejān būruō Irooj. Kōpeḷḷọk mejān būruō. Ikōṇaan lo eok. Ikōṇaan lo eok. O, ikōṇaan lo utiej eo aṃ. Pād ilo meḷaaj im aṃ aiboojoj. Letok aṃ kajoor in iọkwe. Kōmij ba ale, aleluia. Ale, aleluia. Ale, aleluia. Ale, aleluia. Ikōṇaan lo. Ilo am kōpkōp im nōbar Irooj. Hallelujah. Ewōr jete ri nōbar ilo lowaan ṃwiin? Nōbar Irooj ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ij nōbar Irooj. Ij nōbar Irooj. jar kōn an eo ad rainin. Kwe. Come on, kwe. Kōn an eo ad rainin. Ij nōbar Irooj. O, ij nōbar Irooj. Eo ejjañin, ej kiiñ ilo būruō. Nōbar ekwōjarjar kōn an eo ad rainin. Kwe. Kōn an eo ad rainin. O, ba ñan laḷ in. Come on, jokwe pere. O, ba ñan laḷ in bwe. Ba ñan laḷ in, ba ñan laḷ in, ba ñan laḷ in bwe an mej kōn eō. Ba ñan laḷ in bwe Jisōs ej mour wōt. O, ba ñan laḷ in. Ba ñan laḷ in bwe ej mour wōt. Ba ñan laḷ in. Come on. Ba ñan laḷ in. Ba ñan laḷ in bwe an mej kōn eō. Ba ñan laḷ in bwe Jisōs ej mour wōt. O, o. Itok aolep im kwaḷọk kōn e. Itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. Itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. Itok aolep im kwaḷọk kōn e. Itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. O, o. Itok aolep, come on. Itok im kwaḷọk kōn e. Itok aolep im kwaḷọk kōn e. O, itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. Hey. Itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. Itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. Itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. Ba ñan laḷ in bwe ej mour wōt. Ba ñan laḷ in, ba ñan laḷ in, ba ñan laḷ in bwe an mej kōn eō. Ba ñan laḷ in bwe Jisōs ej mour wōt. Bar juon ippān doon, itok im kwaḷọk kōn e. Itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. O, itok, itok, itok aolep im kwaḷọk kōn e. Itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. Itok aolep im kwaḷọk kōn e. Itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. Itok aolep im kwaḷọk kōn e. O, itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. Itok aolep. Itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. Itok aolep im kwaḷọk kōn e. Itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. Itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. O, ba ñan laḷ in. Ba ñan laḷ in bwe ej mour wōt. Ba ñan laḷ in, ba ñan laḷ in, ba ñan laḷ in bwe an mej kōn eō. Ba ñan laḷ in bwe Jisōs ej mour wōt. Hallelujah. Jisōs ej mour wōt. Jisōs ej mour wōt. Hallelujah. Hallelujah. Nōbar e ilo ad ippān doon. Nōbar e ilo aelōñ eo ad, nōbar e. Aolep ḷaḷ nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor. Nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e. Aolep ḷaḷ nōbar e. Nōbar e ilo ad ippān doon. Nōbar e ilo aelōñ eo ad, nōbar e. Aolep ḷaḷ nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor. Nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e. Aolep ḷaḷ nōbar e. Im jān rear. Im jān rear ñan kapilōñ ko, koṃwin al im nōbar e. Jān Rālik ñan Ratakan, koṃwin al im nōbar e. Men otemjej eo raar mour, nōbar etan Irooj. Nōbar e ilo ad ippān doon. Nōbar e ilo aelōñ eo ad, nōbar e. Aolep lares nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor. Nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e. Aolep lares nōbar e. Im jān raar. Im jān raar ñan kapilōñ ko, koṃwin al im nōbar e. Jān Rālik ñan Ratakan, koṃwin al im nōbar e. Men otemjej raar mour en nōbar etan Irooj. Men otemjej raar mour en nōbar e. Men otemjej raar mour en nōbar etan Irooj. Men otemjej raar mour en nōbar e. Nōbar e. Nōbar Irooj. Hallelujah. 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 Come on, jouj pād, kōrọọl Jetōb Kwōjarjar. O kōmij iọkwe eok, kōmij iọkwe eok. Kōmij nōbar eok. Kōmin dikḷọk im kwōn ḷapḷọk. Kōmij iọkwe eok Jetōb Kwōjarjar. O. Hallelujah. O. O, ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Koutiej jān rūtiej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Im iswij lep eo aolepaṃ ñan eok. Aer ṃool men in joortak eo. O, ekwōjarjar etaṃ. O, ekwōjarjar. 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 O, koutiej jān rūtiej. Ilo aṃ leḷọk aolep nōbar ilo jibboñōn in raelep in rainin. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Im iswij lep eo aolepaṃ ñan eok. Aer ṃool men in joortak eo. O, ekwōjarjar. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Im iswij lep eo. O, koutiej jān rūtiej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. O, im iswij lep eo aolepaṃ ñan eok. Aer ṃool men in joortak eo. O, ekwōjarjar. O, ekwōjarjar. Ekwōjarjar. O, ekwōjarjar etaṃ. Come on, ilo aṃ leḷọk nōbar e. O, koutiej jān rūtiej otemjej. Come on, leḷọk aenōṃ ijo kwōj pād ie. Leḷọk utiej im aiboojoj ñan Jisōs. O, iswij lep eo aolepaṃ ñan eok. Aer ṃool men in joortak eo. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Leḷọk ñan Jisōs ilo raelep in rainin. Koutiej jān rūtiej otemjej. Ekwōjarjar. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Koutiej. Koutiej jān ri-utiej otemjej. Aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ej wūjlep ewōj aolep ñan eok. Aet ṃool men in joortak emour. Aolep kōrā ippān doon lowaan ṃwiin. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Come on. Jesus, koṃṃool. Eṃṃaan im kōrā lowaan ṃwiin kab ro rej tune in, ekwōjarjar etaṃ Irooj. Come on. Leḷọk ñan Irooj ilo jibboñōn in. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Koutiej jān ri-utiej otemjej. Ñan etaṃ Irooj. Wūjlep ewōj aolep ñan eok. Aet ṃool men in joortak emour. Aet ekwōjarjar etaṃ Irooj. Eto kōmij itok bwe kōmin kautiej eok. Eto kōmij itok bwe kōmin lelōñḷọk etaṃ Irooj. Jesus, koṃṃool. Aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Wūjlep ewōj aolep ñan eok. Aet ṃool men in joortak emour. Hallelujah. Kajjitōk ippān aolep pastor im minister, rikaki ro rej kobatok jān extension. Come on, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan im jijeḷọk ñan armej rein. Eñin ej rikaki ro aolep iien kwōj jar kake er. Im ṃokta jān aō naaj kōtḷọk ñan kajjojo ro ewōr nañinmej ilo ānbwinnier, ikōṇaan bwe kwōn kajijeḷtok peiṃ. Hallelujah. Im jouj jen jar bwe Anij en letok ñan er ilo raelepen rainin. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. O, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo aer naaj wōnṃaanḷọk im jar ippān kajjojo ro renaaj itok, Irooj Anij, include rein im rej tune in, Irooj Anij. Ij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo etaṃ Jisōs. Eñe kwōj aikuj jar, come on, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki rein im kōrā in rikaki rein rej pojak bwe ren jar ippaṃ. Come on, wōnṃaantak. Ro rej aikuj jar, ewōr nañinmej. Come on. Iien eo ñan kwe in. Jisōs ej pād ijin ñan an kōmour eok. Hallelujah. Jab kōjenolọk iien in. Ro rej tune in, come on, jān lowaan kapijuknen eo aṃ, lelōñḷọk peiṃ. Ej juon sign in surrender. O Jisōs, kōmour. Kōmour, kōmour, kōmour. Bōktok kōmour, bōktok kōmour, bōktok kōmour, bōktok kōmour. Kōmour, kōmour. koba ippān doon im jar kōn aolep rein rej nañinmej. Rikaki Winfield, itok im bōk ṃaik in im tōl kōj wōj jar. Come on, ijo kwōj pād ie. Jouj jar. Kōm reiwōj ñan eok im kaṃṃoolol eok Anij Jememwōj ilañ ilo ālikin raelepen rainin. Koṃṃool kōn juon raan eṃṃan, juon raan aiboojoj Irooj Anij. Aṃ kobatok im ippān doon ilowaan iṃaan kabuñ in aṃ. Kōm ar itok Irooj Anij kōn elōñ nañinmej ko ilo kōm kajjojo Irooj Anij Jema ilañ. Ij reiwōj ñan eok Irooj Anij im kajjitōk kwōn uñūr aolep armej rein Irooj Anij im raar wōnṃaantak kōn nañinmej kein aer Irooj Anij Jema ilañ. Ij jar bwe Irooj Anij kwōn bōkḷọk aolep nañinmej ko ilo ānbwin Irooj Anij. Ilo minit in Irooj Anij, kōmij kūr ñan eok Irooj Anij Jema ilañ. Kōmour armej rein Irooj Anij jān nañinmej kein Irooj Anij im rej pād kaki ilo raelepen rainin. Irooj, ro rej pād ilowaan hospital, ro rej pād ilo kapijuknen. Irooj, kōmij jar im claim-i 2,039 ilo ānbwinnūṃ Irooj Anij, bwe kwōnaaj kōmour kōm ilo raelepen rainin Irooj Anij Jema ilañ. Jabdewōt eo ear deḷọñtok Irooj kōn nañinmej, ña ij jar bwe Irooj kwōn uñūri ilo raelepen rainin im kōmouri Irooj Anij Jema ilañ. Kōmij jar ilo etaṃ Jisōs im ba koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Im ṃokta jān arro jar kōn doon, jar kōn armej rein ilo tuanmiiñ im tuanbwijmaroñ. Jouj jenaaj kotak rikaki ro jined im jemed. Ewōr jete ej iọkwe rikaki ro aer? Ij ba ewōr jete ej iọkwe rikaki ro aer? Come on, kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie. Pastor ro ej itok im lead-i kōj jar. Kotak kain kein ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Jouj jar. Irooj, kōmij jar im kōmij kotak rikaki rein jinem kab jemem reḷap. O Jisōs, koṃṃool, kōmij jar im kōmij lewōj erro ilo jibboñōn rainin, Pastor Dodson, Pastor Pete, Irooj Anij, family in aerro. Irooj Anij, kōmij jar kōn kōjparok eo aṃ. Kōmij jar kōn kake eo aṃ, Irooj Anij, ilo aerro travel. Irooj Anij, kōmij jar bwe kwōnaaj pād ippāerro im tōl erro, Irooj Anij. Letok kajoor, letok kajoor ilo ānbwinnierro. O Irooj Anij, koṃṃool kōn aṃ kōjerbal erro ilo aerro itoitak jān jikin ñan jikin, Irooj. Kōmij jar im kōmij lewōj er ilo jibboñōn rainin, barāinwōt lewōj global senior pastor rein jinem kab jemem. Irooj Anij, Doctor James Marocco im Pastor Colleen, Irooj Anij, Pastor Josh im Pastor Shannon, president in an Kings, Irooj Anij. Kōmij jar kōn wōrwōr eo aṃ, kōmij jar kōn kōjparok im tōl eo aṃ Anij bwe kwōnaaj pād ippāer. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ij itok bwe jouj jen jar kōn doon. Ñe kwōjaje kajjien armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ, kajjitōk etan im ej jān ia im ta aikuj eo an kwōj kōṇaan jar kake. Amen. Kwō ban jar kōn juon men eo kwōjaje ta eo kwōj jar kake. Ak kwōnaaj jar kōn juon men eo kwōjeḷā bwe kwōn jar kake. Amen. Kwō pojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Hallelujah. Rikaki Goliath, wōnṃaantak im lead-i kōj jar im kotak aolep aikuj kein ad. Jouj jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok. Kwōj Anij eo an Ebream, Anij eo an Aisak, im Anij eo an Jekob jibboñōn rainin. Anij eo kōmij connect ñan e. Kwōj lo būruōm jān ettoḷọk. Kwōj lo armej in tuanbwijmaroñ. Kwōj lo iien tuanmiiñ, Irooj. Kwōj lo ṃōjṇọ. Kwō jab pilo, kwō jab jarroñroñ. You are the God. Naan ko an rej kwaḷọk bwe e ej Ri-kemour. Irooj, ña ij lewōj kōm jiṃor ilo jibboñōn in. Lewōj iien ej kobatok ioonḷain, Irooj, im ej tune in tok jibboñōn rainin. Kōm jiṃor, Irooj, ilo iien in. We call your name, Lord. Et eo ekwōjarjar. Et eo ej kōmmejaḷ. Et eo ej kemour. Et eo ej kaanemkwōj. Jibboñōn in kwōnaaj kemour kōm. Jibboñōn in kwōnaaj kōmmejaḷ kōm. Jibboñōn in kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj jān dik ñan rūtto. Ilo etan Jisōs ña ij jar, koṃṃool wōt. Hallelujah. Im aolep ren ba ippān doon. Come on, laṃōj kōn juon ainikien anjọ. Hallelujah. Amen, amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Etal jān jea kwōj pād ie im kōjeraaṃṃan ro jeid im jatid raar kobatok. Im jān rear ñan kapilōñ ko, koṃwin al im nōbar e. Jān Rālik ñan Ratakkan, koṃwin al im nōbar e. Men otemjej raar mour in nōbar etan Irooj. Men otemjej raar mour in nōbar e. Men otemjej raar mour in nōbar etan Irooj. Men otemjej raar mour in nōbar e. Nōbar e. Nōbar Irooj. Nōbar e ilo ad ippān doon. Nōbar e ilo aelōñ eo ad, nōbar e. Aolep lares nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor. Nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e. Aolep lares nōbar e. Im jān rear ñan kapilōñ ko, koṃwin al im nōbar e. Jān Rālik ñan Ratakkan, koṃwin al im nōbar e. Men otemjej raar mour in nōbar etan Irooj. Men otemjej raar mour in nōbar e. Men otemjej raar mour in nōbar etan Irooj. Men otemjej raar mour in nōbar e. Nōbar e. Nōbar Irooj. Nōbar e ilo ad ippān doon. Nōbar e ilo aelōñ eo ad, nōbar e. Aolep lares nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor. Nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e. Aolep lares nōbar e. Im jān rear ñan kapilōñ ko, koṃwin al im nōbar e. Jān Rālik ñan Ratakkan, koṃwin al im nōbar e. Men otemjej raar mour in nōbar etan Irooj. Men otemjej raar mour in nōbar e. Men otemjej raar mour in nōbar etan Irooj. Men otemjej raar mour in nōbar e. Nōbar e. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Hallelujah. Amen. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ij ba ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ewōr jete ej iọkwe Jesus? Praise God. Ej juon Sunday eo eṃṃan. Im en jenọnọk jān aolep Sunday otemjej. Jouj maroñ in koba ippān doon iuṃwin karōk kab plan eo an Anij. Amen. Im ej juon iien eṃṃan. Kaṃṃoolol Anij kōn juon iien ad wōj kobatok ippān doon. Ekwe, jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jibboñōn rainin. Im ñe ej kab kein kajuon in aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King Springdale, elōñ wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ro ilo online, likūt ilo comment eo aṃ bwe ña in juon ej kab kein kajuon aō kobatok im pād ilo service kein. Amen. Hallelujah. Ekwe, ij tōmak kōjeañ wōt in, jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok kab welcome e aolep. Praise God. Im jen barāinwōt leḷọk karuwainene eo adwōj ñan aolep rein raar kobatok. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Ilo etan rikaki rein ad, Global Senior Pastor, Doctor James Marocco im Pastor Colleen, kobatok rikaki ro jined im jemed, Pastor Tajen im Pastor Pete, im aolep rikaki rein jān kajjojo extension kein ijeḷā rej pād ijin. Kōm kōṇaan kaṃṃoolol aolep family. Koṃṃool kōn aṃ kar joḷọk iien ko aṃ im kobatok im ṃōttaṃ ilo service kein. Amen. Hallelujah. Ippān epād rikaki ro jān extension kein jān Midwest kab Southwest. Im ñe jouj maroñ karuwainene rikaki ro jān Enid, pastor ro jān Enid, im ro raar itok ippān, come on, jutak. Hallelujah. Ejjeḷọk ear jutak itok ippān rikaki ro, ej ṃōk? O, eoktak extension in. Rūkaki ear waan jān, ia, east ke west? East Enid. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok. Amen. Sioux City. Rūkaki Winfield. Im jān Celina, Ohio, rūkaki Terry. Amen. Jān Clarksville, Arkansas. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Rūkaki Ribi. Amen. Im barāinwōt rūkaki Atoji jān OKC. Rūkaki Lino jān Idabel. Rūkaki Goliath jān Waterloo. Ebar wōr ke rūkaki? Rūkaki Ottumwa, rūkaki Johnny jān Ottumwa. Praise God. Rūkaki Beyond jān Dubuque, Iowa. Im aolep rūkaki ro jutak ijo kwōj pād ie, me jaar jab kūr etaṃ. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Jouj leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep rūkaki rein. Amen. Praise God. Ebar lōñ rūkaki ro ak rej pād ilo extension kein rej kwaḷọk. Rūkaki Jeffrey jān Evansville. Im rūkaki Terry, bōlen kawaw in etal. Amen. Im eḷap ad ṃōṇōṇō bwe remaroñ in pād ijin im kobatok ilo conference in an eṃṃaan. Ej champion conference. Im ej juon iien eṃṃaan. Ewōr jete eṃṃaan elukkuun ketak kōn ta ko raar bōk jikier ilo weekend eo. Amen. Im ej an eṃṃaan rein bōk bwe en ṃweier. Im aolep iiō enaaj champion conference ilo Midwest im Southwest. Amen. Likao ro rej make wōt ṃōkaj tata im dipen tata, raar kobatok jān extension kein. Jet iaan likao rein rej jab maroñ kōṃṃakūt neer, jet iaan rej jab maroñ kōṃṃakūt peier, bwe raar kate er bwe ren champion. Im jọteen in, aolep rej ba jọteen in. Jab meji. Jọteen in kōmij leḷọk aolep gold medal ñan aolep rein raar champion. Amen. Invite tok ṃōttaṃ, kōjwōj kobrak ṃwiin im kobrak parking lot ṇe. Amen. Praise God. Ekwe jenaaj lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King Springdale. Iọkwe aolep im welcome to Kings. Ijo kōmij eñjake mour ippān armej kajoor im ṃweiie. Eta in Andrea im 100 ṃōṇōṇō kōn aṃ kar kobatok. Ñe elukkuun kein kajuon aṃ kobatok, scan e QR code ak bōjrak wōt ilo Next Step table. Kiiō eñin ej men ko rej kōṃṃan ilo wiik in ñan kwe im baaṃle eo. Aolep Ṃande ñan Jādede kobatok ilo 8 ñan 9 awa jibboñ ñan early morning prayer. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Jab meḷọkḷọk ilo weekend in ej itok, ej kōṃṃan conference eo ṇa etan Champion Conference an eṃṃaan ilo Springdale, Arkansas, ilo September 29 ñan Oktoba 7. Erkein ej men ko kwōjjab kōṇaan miss. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan www.kingsmarshallese.com. Im jab meḷọkḷọk in follow e social media ko an Kings Marshallese. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ippād eañ, bar lōñ announcement ko jekōṇaan bar kobaiktok ilo jibboñōn in. Oktoba 2 ñan 9, jenaaj bōk vision offering. Im kōṇaan kakememej kōjwōj, jouj ad play e video in, im kakememej kōjwōj ilo wiik ko remootḷọk. Amen. Rainin Pastor Roy enaaj kwaḷọk ñan kōjwōj. Kwō jab ṃōṇōṇō. Ejjeḷọk ri-Aelok ilowaan ṃwiin ej ketak kōn rūkaki in jān Aelok ej pojak in kwaḷọk. Amen. Ej pojak in kwaḷọk ñan kōjwōj ilo rainin im encourage kōjwōj. Im ilo jọteen in, ña inaaj kwaḷọk ñan kōjwōj. Amen. Im aolep ren ba, December 25 raan. Side kein jet rej epaake kōjeañ, renaaj kobatok ippād eañ im pād ilo Christmas in. Amen. Im ej juon iien eo eṃṃan, jej reiṃaanḷọk ñan juon iien ad wōj bar koba ippān doon im lo mejān doon ilo Christmas in. Jab miji. Ekwe erkein ej announcement ko jān kajjojo ministry im barāinwōt ta ko rej kōṃṃan. Ak jej itok bwe jen ekkat ine ilo jibboñōn in rainin. Ewōr jete ri-kkat ilowaan ṃwiin en ba amen. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Hibru 11 jebta, 1 eoon, ilo ad kōpooj būruod ñan ekkat ine ak plant seed. Ej ine eo kōjro tōmak Anij kake. Ejjab ine eo kōjro ej jab tōmak kake, ak ej ine eo kōjro tōmak Anij kake. Bwe kōjro naaj ṃadṃōde ta eo kōjro ej pojak in kalbwini. Amen. Hibru 11, ña ij riit 1 eoon lōḷḷap ej ba, eñin tōmak bwe jej lukkuun lōke men ko jej kōjatdikdik kōj kaki, im dim būruod kōn men ko jej jab maroñ in loi. Amen. Ewōr jete tōmak kōn ta eo ej katōke? In bar ba, ewōr jete tōmak kōn ta eo ej katōke? Ilo aṃ tōmak im plant seed, kajjojo iaan lowaan ṃwiin elōñ ta ko jej tōmak kaki. Elōñ rej tōmak kōn housing, elōñ rej tōmak kōn wāruwa, elōñ rej tōmak kōn jikin jerbal. Ak ilo side eo adeañ, jej tōmak kōn an armej bwe en itok ñan lọmọọr. Amen. Im jilu men ko eklejia in ej tōmak kaki. Nōṃba 1, an armej, kein karuo, wānōk, im men eo kein kajilu, kōjeraaṃṃan. Aolep rej ba kōjeraaṃṃan. Ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan? Ña tōmak eñin ej kōṇaan eo ad ilo ad itok im plant seed. Ebajjeet jen jeraaṃṃan. Im ejjab kōj wōt jen jeraaṃṃan. Ak ro ineed im ro ilo generation im bar generation ren jeraaṃṃan. Im ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane, kōjro ej jino arro plant seed kiiō. Amen. Ña tōmak ta kein me jej loi rainin kōn ro ṃoktaḷọk raar tōmak kōn ine kein rej katōki. Amen. Ñe kwōnaaj men in bwiji aolepen rikaki rein, ewōr juon iaan family ko aer raar ṃōttan rikaki. Amen. Rainin elōñ rikaki ilo generation in aer. Elōñ ro rej ri-Kristian ilo generation in aer. Amen. Im ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, eñin ej tōmak bwe jej lukkuun lōke men ko jej kōjatdikdik kōj kaki im dim būruōm kōn men ko jej jab maroñ in loi. Kwōj plant seed kōn ta eo me kwōj tōmak kake. Amen. Kwōban tōmak wōt im pād wōt, ak kwōj aikuj in ta? Jerbale. Aolep ren ba jerbale. Ewāween, ej ilo aṃ itok im plant seed. Amen. Ilo bok in Korint, ej ba joñak eo kwōj joñak kake, eñin ej joñak eo kwōnaaj receive jān Anij. Ñe kwōnaaj joñak kōn eḷapḷọk, leḷọk eḷapḷọk. Im jibboñōn in jenaaj itok bwe jen bōk tithes and offering, ak daily seed, joḷọk bōd. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ij kajjitōk ippān ajri rein bwe ren jipañ eō. Ro ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, text nōṃba in, King Springdale, 77977. Text to give. Leḷọk ilo online. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Elōñ ke jidik jab jāne, lelōñḷọk peiṃ. Praise God. Hallelujah. Bar lōñ ke ej aikuj an envelope, lelōñḷọk peiṃ. Ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in, kōṇaan kōttar eok, kōttar million ṇe kwōj pojak in katōke ilo jibboñōn in rainin. Hallelujah. O, ikōṇaan bwe kwōn jutak ijo kwōj pād ie. Ilo plan in an ṃwiin, eñin ej men eo jenaaj kōṃṃane, ej kalōk stage eo an sound booth ilo tulikin ṃwiin. Im jouj jen jar, kajjuḷọk peiṃ an aolepen kona kein, include extension kein, rej aikuj in kadedeḷọk building ko aer, im ro rej aikuj aer building. Hallelujah. Rikaki Atoji jān OKC, itok im lead kōj jar. Jen jar. Kōmij bar edik, kōmij nōbar eok Anij ilo am tōmak. Ālikin raelepen rainin Jema ilañ, kōmij tōmak ilo am ekkat ine ilo ālikin raelepen rainin. Kōmij tōmak kōn an armej ñan lọmọọr armej. Kōmij tōmak kōn am mour kwōjarjar iṃaan mejaṃ. Iien otemjej meñe kōmij likjab Anij, kwōj pād ijo ñan aṃ jipañ kōm. Kōmij tōmak Irooj kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ. Ijoko kōmij jañin kar tōpar im kōjām ko raar kilōk jān kōm elōñ iien ko remootḷọk ñan rūtto ro aṃ im kōmij tōmak bwe kwōj pojak in kōpeḷḷọk elōñ kōjām ñan kōm Anij. Im eñin ej jar eo am bwe kwōn open door ilo aolep area ko kajjojo laḷ in ear jiroñ kōm bwe reban peḷḷọk Anij. Ilo am ekkat Anij, eñin ej tōmak eo am, kōmij tōmak kōn building in ilo Springdale Anij, bwe kwōj pojak in kōṃṃane juon stage ijin lik ilo ta in eṃōj aṃ letok ubūruon rikaki rein jinōm im jemām Anij. Kōmij tōmak bwe kwōj pojak in kōpeḷḷọk elōñ kōjām ilo aolepen extension kein kajjojo rej aikuj aer building. Kōmij tōmak bwe kōm naaj own Anij. Kōmij tōmak bwe kwōnaaj kake ilo financial Anij. Kōmij tōmak bwe kwōnaaj letok ñan kōm mālōtlōt kab jeḷāḷọkjeṇ bwe kōmin jeḷā manage kōjeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm kake Anij. Eñin ej jar eo am, kōmij lewōj aolepen daily seed kein kōmij katōki ilo ālikin raelepen rainin im kajjitōk kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ. O Anij, kōmij āinwōt Paul kab Apollos Anij, kōmij tōmak bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe ren eddek. Ilo am ekkat, ilo am wōtdikdik, kwe eo kwōnaaj kōṃṃan bwe ren eddek. Ilo etaṃ Jisōs kōmij jar, koṃṃool. Leḷọk eo aō edik inaaj kaḷapḷọk. Leḷọk eo aō edik inaaj kaḷapḷọk. Leḷọk eo aō edik inaaj kaḷapḷọk. Aolep raan, aolep raan ij kaḷapḷọk. Leḷọk eo aō edik inaaj kaḷapḷọk. Leḷọk eo aō edik inaaj kaḷapḷọk. Leḷọk eo aō edik inaaj kaḷapḷọk. Aolep raan, aolep raan ij kaḷapḷọk. Kwōj lepḷọk aō edik. Kwōj lepḷọk eo aō edik inaaj kaḷapḷọk. Kwōj lepḷọk eo aō edik inaaj kaḷapḷọk. Kwōj lepḷọk eo aō edik inaaj kaḷapḷọk. Aolep raan, aolep raan ij kaḷapḷọk. Amen. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10, men in joortak ko jet, ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin. Juon ṃōttan 10 ejjab leḷọk wōt, ak ej kien. Im ñe ej kien, ta eo jej aikuj in kōṃṃane ej pokake. Amen. Pokake Anij bwe jen jeraaṃṃan. Im iar bōktok ñan kōjro juon eoon ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet, Jabōn Kōnnaan 28. Ña ij riiti 9 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. 9 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, eḷaññe kwōjjab pokake, aolep ren ba pokake. Eḷaññe kwōjjab pokake kien ko an Anij, innām enaaj kūtōtō jar ko aṃ. Ña ij bar riiti bwe en clear arro roñjake. Eḷaññe kwōjjab pokake kien ko an Anij, innām enaaj kūtōtō jar ko aṃ. Ebajjeet? Kōnke jejjab pokake. Im juon ṃōttan 10 ej kien. Ej kien. Ñe jeban pokake, Anij eban ṃōṇōṇō kōn jar ko ad. Im elōñ iien jej kajjitōk, etke jar ko ad rejjab uwaak? Etke ebōk kūtien? Juon in wāween bwe kwōn maroñ in bar jeak ia in kwōpād ie. Amen. Pokake ilo ta? Aolep men. Ejjeḷọk insurance jab ettōr. Ejjeḷọk license jab ettōr. Speed limit eṇ ej ba 25, 25. Amen. Ebajjeet? Kōnke kwōn juon armej in pokake. Baj kallimjek ṃōk aolep ro rejjab pokake. Ta eo ej bōk jikin? Apañ. Jorrāān. Lia. Būroṃōj. Jañ. Liaajlọḷ. Im lale ṃōk ta in ej ba ijin. Eḷaññe kwōjjab pokake kien ko an Anij. Capital ijeṇe. Eḷaññe kwōjjab pokake kien ko an Anij, innām enaaj kūtōtō jar ko aṃ. Ejjab an juon, jar ko aṃ. Kwe im ña. Ej kōnono ñan aolep. Ri Kristian, jab ri Kristian. Amen. Im juon in naan in mālōtlōt ñan kōjro. Bwe ñe jeban pokake, Anij eban eọroñ jar ko ad. Kōjro jar kōn jeraaṃṃan. Kōjro ban lo jeraaṃṃan ñe kōjro jab pokake. Kwaar jerbal ilo wiik eo kiiō, pokake kien ko an Anij. Amen. Ejjab rainin kwō juon ṃōttan 10, ke juon emān Sunday, bar juon ṃōttan 10. Ej ke pokake? Ejjab. Ak kwōj ita? Tipi Anij. Ilo bar juon wāween, jab leḷọk. Ebajjeet, kōnke leḷọk eo aṃ emaroñ in bōktok ñan eok jerata. Ilo ta? Ilo aṃ naaj leḷọk jān eo aṃ, im ta eo Anij en kar kōjeraaṃṃan eok, kwō jab maroñ in receive. Im jibboñōn in, ewōr jete enaaj pokake? Reiwōj ñan armej ṇe itūṃ im ba, kwō pojak in pokake? Kwō aikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōjeḷā ñe ejjeḷọk aṃ, reiwōj ñan armej ṇe itūṃ im ba, koṃṃool letok aō. Bwe kōrā eo ebuk aolepen jāān ko ak ijab itok kaki. Amen. Eḷap an side eo ettōñ kōnke ej waḷọk wāween in. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Aolep ro rej jerbal, pokake bwe kwōn jeraaṃṃan. Pokake bwe kwōn jeraaṃṃan. Ro ilo online, eñin men eo kōjro naaj kōṃṃane ej pokake Anij. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōkōṇaan leḷọk ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, text to give, ak nōṃba ṇe 77977, King's Springdale. Text e wōt nōṃba ṇe im kwōnaaj leḷọk ta eo kwōj pojak in leḷọk ilo rainin. Hallelujah. Elōñ ke jemiji? Inaaj wōnṃaanḷọk im jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kwōj kakeememej kōm ilo jibboñōn in ak raelepen rainin bwe kōmin pokake. Kōmin pokake. Pokake ilo men otemjej. Kōmij itok bwe kōmin lewōj ijo aṃ jān aolep jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm ilo kajjojo raan, kajjojo wiik, im kajjojo allōñ, im kajjojo iiō. Kōjeraaṃṃan pā kein rej pojak in kōṃṃane. Ro rej jab maroñ, kōjeraaṃṃan er. Include rein rej tune in, Irooj Anij. Kōjeraaṃṃan er, family kein aer. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jenaaj leḷọk. Jutak ijo kwōj pād ie. Jibboñōn in, iban bar bōk kōj ilo juon iien aetok. Eḷap ad utiej im ṃōṇōṇō bwe rikaki in juon jemed epād ijin. Juon eo jouj aolep im jeḷā kajjien. Ejjab ḷadik in aelōñ wōt, ak ḷadik in message. Amen. Im eḷap ad ṃōṇōṇō bwe jemaroñ in jeḷā kajjien. Ekar pād ijin, dik im rūttoḷọk ijin, im diwōjḷọk, im kōṃṃan ettā eo Anij ej kūr e bwe en kōṃṃane. Im bōtaab irūtto jidik jāne. Ear ḷotak in jota, ña iar ḷotak in jibboñ. Amen. Ro Western ear ruṃwij aerro ḷotak. Ña iar ḷotak jinoin. Eḷap aō ṃōṇōṇō bwe emaroñ in bar lotok kōj im itok im kwaḷọk ñan kōjwōj ilo jọteen in. Jemaroñ ke welcome e Pastor Roy jān Enid, Oklahoma. Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Ewōr anemkwōj ṃōn Anij, amen. Ñe ejjeḷọk anemkwōj ilo juon jikin kabuñ, diwōj eo etal jāne. Ña ij kōjak. Amen. Ak ijo lañlōñ im ṃōṇōṇō ej pād ie. Koṃ eṃṃool music, thank you. Ewōr ṃōṇōṇō, ewōr anemkwōj. Im eḷap aō utiej im ṃōṇōṇō bwe imaroñ in itok im bar bōk kuṇaō ilo jibboñōn rainin. Im ikōṇaan ṃoktata kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn rainin. Ikōṇaan leḷọk amro kaṃṃoolol host rein ilo jibboñōn rainin, Pastor Yoji kab Minister Tata. Jouj maroñ leḷọk bwijin kabbokbok ilo ad. Thank you, koṃṃool. Im rūkaki rein jined kab jemed, Pastor Dodson im Pastor Pete, kaṃṃoolol bwe erro maroñ in kar lukkuun eñtaan im kajjirere kōmro jān ke kōmro ar ḷotak. Amen. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij, Global Senior Pastor rein jined kab jemed. Eḷap aō kile er im kaṃṃoolol er kōn opportunity in maroñ in pād iuṃwin umbrella in im part in ministry in im serve iuṃwin ministry in. Im jouj, eṃṃan jouj leḷọk bwijin kabbokbok ilo ad wōj kile rūkaki rein jined kab jemed reḷḷap. Aet eṃool ñe ear jab er im jar kōn kōjwōj aolep, jouj ban kar āinwōt in rainin. Amen. Im aolep iien ñe ij itok im kwaḷọk ijin, rūkaki in je erūtto jidik. Juon wōt awa bōlen erūtto iamro. Aolep iien ñe ij itok im kwaḷọk ijin, eban jab baj kwaḷọk. Im ej juon bwebwenato eṃṃan. Im rūkaki eo juon ṃōttamro, Weston emootḷọk. Ewōr iien kōmjeel ej jañ jān doon. Amen. Ri-pālle rej ba triplet. Jilu bo. Amen. Hallelujah. Im eḷap aō ṃōṇōṇō. Eḷap aō ṃōṇōṇō bwe ke iar itok im jino join tok eklejia in, ña iar lukkuun lo eō im ketak ke ña ij maroñ in kōṃṃan ettā eo im Anij emaroñ in kōjerbal eō. Amen. Im ñe kwaar lo tōre ko, eḷap aer oktak. Amen. Eḷap ad kaṃṃoolol Anij. Koṃṃool Pastor Yoji kōn aṃ letok pulpit in bwe in bōk kuṇaō. Ebooḷ rūkaki ijin ak ña ijaje ke aolep iien ñe ij itok ñan ijin ej ba in kwaḷọk. Amen. Jet Sunday ko remootḷọk, allōñ ko remootḷọk ñe iar bar kwaḷọk. Im aolep iien ñe ij itok ij kwaḷọk wōt kōn bwebwenato in. Aō kar jānij oktak ijin. Im aō ilọk ñan ijeṇ im Anij kar jilkinḷọk family in ñan Enid bwe kōmin kōṃṃan oktak ijo. Ej men ko dein inaaj kwaḷọk wōt, iban kwaḷọk kōn ta eo ijeḷā, inaaj kwaḷọk wōt kōn ta eo ij eñjake im ij lo ke Anij emaroñ in jānij ippād armej. Amen. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie ilo arro kautiej naan kein an Anij ilo jibboñōn rainin. Amen. Ña ikōṇaan barāinwōt kaṃṃoolol im kile aolepen rūkaki rein ṃōtta jān aolepen King's, Southwest im Midwest. Amen. Hallelujah. Elōkḷọk ippa ñan Kolosse 1 jebta, 1 ñan 14, kōjeañ naaj riit ippān doon. Maroñ in aetok jidik ak jero kijenmej eṃṃan etan. Im lale ta eo Anij ej kōṇaan bwe jen bōke ilo jibboñōn rainin. Amen. Hallelujah. Kolosse 1 jebta, 1 ñan 14, ñe eṃōj aṃ lo jouj in riit ippān doon ilo ad kōḷḷā ainikied. Ñe eṃōj aṃ lo kwōn ba eṃōj aō loe. O, jouj im riit ippān doon. Messiah, jān Paul, eo ilo ankilaan Anij ej juon rijjilōk an Kraist Jisōs, im barāinwōt jān Timote, jatid ilo Irooj. Ñan armej ro doon Anij ilo Kolosse, ro jatin ri tiljek ilo Kraist. Iien otemjej kōmij kaṃṃoolol Anij, Jemed ad Irooj Jisōs Kraist ilo am jar kōn koṃ. Kōnke koṃ ar roñ kōn ami tōmak ilo Jisōs Kraist, im kōn ami iọkwe aolepen armej ro doon Anij. Ilo jinoin, kōn naan in keeañ eo eṃool ear iwōj ñan koṃ meḷeḷein naan eo eṃṃan. Koṃ ar roñ kōn kōjatdikdik eo ej bōktok. Innām ami tōmak im iọkwe rej jutak ioon men eo koṃij kōjatdikdik kake, eo ej pojak ñan koṃ ilañ. Naan eo eṃṃan ej bōktok jeraaṃṃan im ej kajededeḷọk ilo aolepen laḷ. Āinwōt an jerbal ibwiljimi jān raan eo koṃ ar jino roñjake kōn jouj eo an Anij im koṃ ar jino jeḷā im meḷeḷe kake. Koṃ ar katak men kein ippān Epapras, rijerbal eo ṃōttam ej jitōnbōro, eo ej juon rijerbal etiljek kōn Kraist ilo etaṃ. Ear kōnnaan kōm kōn men in, jān iien eo kōm ar jino roñ kōn koṃ ñan kiiō, kōmij jar kōn koṃ iien otemjej. Kōmij kajjitōk ippān Anij bwe en kobrak koṃ kōn jeḷā ankilaan im kōn aolepen mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ko an, ko Jetōb Kwōjarjar ej letok. Innām koṃ naaj maroñ in mour ekkar ñan kōṇaan eo an Irooj im kōṃṃani men ko rej kabuñ būruon iien otemjej. Mour ko ami renaaj elle kōn aolepen jerbal ko reṃṃan im koṃ naaj eddekḷọk ilo ami jeḷā kōn Anij. Anij en kakajoor koṃ kōn kajoor eo an aiboojoj bwe koṃwin maroñ debḷọk men ko otemjej kōn kijenmej im kōn lañlōñ koṃwin kaṃṃoolol Jemed eo ear kōṃṃan bwe koṃwin maroñ bōk ami kōj ilo men ko eṃōj an Anij kōpooji ñan ro doon ilo aelōñ in meram. Bwe ear lọmọọren kōj jān kajoor an marok im ear kōjparok kōj im likūt kōj ilo aelōñ eo an Nejin ejitōnbōro eo ear kaanemkwōj kōj, meḷeḷein ear joḷọk jerọwiwi ko ad. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn naan kein aṃ rekwōjarjar. Koṃṃool Anij kōn jouj eo aṃ eḷap ñan kōm. Come on, armej ro an Anij, kōnono ijo kwōj pād ie. Kōmij jar Irooj Anij kōn anointing eo aṃ, fresh anointing Irooj, kwōnaaj letok ioō kab ioon armej rein, katakin eō im katakin er, kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan er. Jibboñōn rainin Irooj Anij kwōnaaj kōṃṃan bwe Irooj kōḷmānḷọkjeṇ ko am, būruōm en peḷḷọk ilo jibboñōn rainin. Kōṃṃan bwe kōmin receive im bōk ta eo kōmij aikuj in bōke. Kōjeraaṃṃan kōm ilo rainin, ij kajjitōk ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Ikōṇaan kwaḷọk kōn naan in, ri pālle rej kōjerbal naan in sold out. Amen. Ak eṃōj an Anij wiaik eok. Amen. Eṃōj an Anij wiaik kwe, im eṃōj an Anij wiaik eō. Ij kōnono ñan aolep ri Kristian im jab ri Kristian. Amen. Im bwe kōjro en lo an Anij kōjerbal kōjro. Kōjatdikdik eo ilo kōj ej aikuj in jerbal. Kōjatdikdik eo ilo kwe ej aikuj in mour. Im kōjatdikdik ej aikuj in center e mour kein ad. Ebajeet ñe ejjeḷọk kōjatdikdik, innām tōmak eo aṃ emej, tōmak eo aō emej, iọkwe eo aṃ emej, im iọkwe eo aō emej. Ejjeḷọk men kōjro maroñ in kōṃṃane. Paul ej ba ña jekdọọn. Amen. Ilo bar juon wāween, ejjeḷọk unin ḷọk wōt ñan jidik. Im kwe āinwōt juon nejin Anij, ña āinwōt juon nejin Anij, kōjro ej sold out ñan e. Amen. Kwōmaroñ in jab meḷeḷe, kwōmaroñ in jab jeḷā, ak ñe kwōnaaj itok ñan iien eo an Anij, im jeḷā kōn Anij, im meḷeḷe kōn kūr eo an Anij ñan mour eo aṃ, kwōnaaj ba, wow, etke ña iar jab jeḷā wōt Anij ke ear 13 aō iiō. Amen. Ak bōlen jet remaroñ in ba, etke ña iar jab jeḷā wōt Anij ke ña iar ḷotak. Ej bōk iien ñan kōj armej bwe jen meḷeḷe kōn ta ko jej loi. Ej bōk iien ñan kōj armej bwe jen meḷeḷe ta ko rej pād ipeḷaakin. Amen. Im ṃae iien jej lo juon men, ṃae iien jenaaj eñjake juon men, im pād ijoko jenaaj aikuj in pād ie, kein ej itok ñan kōj bwe jen ba, wow, en kar ña. Amen. Ij ba amen. Kōjro rej sold out ñan Anij. Ro rej pād im mour im menono. Ña imaroñ ke encourage eok ilo jibboñōn rainin, kwō sold out ñan Anij. Amen. Kwō sold out ñan Anij. Ilo bar juon wāween, Anij im kalliṃur eo an ñan kwe eḷap. Jabdewōt men kwōnaaj kajjitōk ilo etan men in ej ba enaaj kōṃṃane ñan eok. Amen. Ejjeḷọk oktak ṃaṃa im baba ro ñan ajri ro nejin. Ñe ajri ro nejier rej kwōle, ñe ajri ro nejier rej aikuj im rej kajjitōk ippān ṃaṃa im baba, immediately rej leḷọk ñan e. Ejjeḷọk oktak kōjro ñan Anij. Ña imaroñ ke roñ amen jān aolep? Ña imaroñ ke roñ eḷap amen? Jej aikuj in mour kōn kōjatdikdik im kōṃṃan bwe kōjatdikdik eo ilo kōj en jerbal. Amen. Ebajjeet ñe ejjeḷọk kōjatdikdik ilo kōj, jelukkuun naaj jebwābwe. Kōṃṃan ñan kōṇaan ko ad make, mour ñan kōṇaan ko ad make, ejjab lōklōk ilo mour in im jaje ta ko jej aikuj in mour kake. Āinwōt aō ba ñe inaaj share bwebwenato in aō ñan koṃeañ, koṃeañ naaj jañ, jet iaamiiañ koṃeañ jañin roñ. Ak ña iar pād ilo Arkansas in im lost, lukkuun lost, totally lost. Amen. Addicted, alcoholic. Amen. Ak kōn jouj eo an Anij, ear lo būruon juon likao. Amen. Rikaki in ejjab ba ri-ālik wōt, ak ri-mejej. Ak ña ilōñ ejjab ḷoor lōñ āt. Ej jimattan wōt. Amen. Elukkuun ṃool ña ri-mejej. Kōmij itok jān mejej. Amen. Eṃṃan juon raan in ij kōjerbal eok. Kwaikuj in jānij, kwaikuj in kōṃṃan bwe kōjatdikdik eo ilo kwe en stir up, ej aikuj in wanlōñtak, ej aikuj in mour, im ej aikuj in jerbal. Elōñ jet iien jej pere kōj make, ewōr jet ekijoñ pere make. O ñe ij etal ñan ijeṇ iban tōprak. O ñe ij etal ñan ijeṇ iban tōprak. O ñe, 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 ñe. Im ej jino an itok doubt, ej itok pere ilo kōj. Im ḷōmṇak ko rejjab eṃṃan. Exercise mour in kōjatdikdik eo ilo kwe. Amen. Ebajjeet ñe eṃōj kōjatdikdik eo ilo kwe, tōmak eo aṃ ejako. Iọkwe eo aṃ ejako. Ak imagine ñe aolepen men kein renaaj jilu ilo juon. Amen. 1 Korint 13:13. Amen. Ej kōnono kōn tōmak, kōjatdikdik im iọkwe. Ñe aolepen men kein renaaj ippān doon ewōr kajoor. Bōtaab, aolep ren ba bōtaab. Men eo eḷap iaer ej iọkwe. Kwō ban mour kōn iọkwe. Ña iban mour kōn iọkwe. Ñe kōjatdikdik eo ilo kōjro ejako. Ñe tōmak eo ilo kōjro ejako. Amen. Ejjeḷọk oktak ñan ro rej charismatic im rej tōmak ilo eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Ñe kwō ban tōmak ilo jilu, Anij Jemān, Anij Nejin, im Anij Jetōb Kwōjarjar, ejjeḷọk men kōjro naaj kōṃṃane. Ñe kwōnaaj tōmak wōt ilo Anij im Jemān, joḷọk bōd, Anij Jemān im Anij Nejin im ejako Jetōb Kwōjarjar, ejjeḷọk men in bwilōñ kōjro naaj kōṃṃane. Kōjro ban operate kōn kajoor, ebajjeet kōnke ejako juon ingredient. Amen. Emaroñ ke roñ amen jān aolep? Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jibboñōn rainin. I'm so encouraged. Jen lale ṃōk ta kein naan kein an Anij rej jiroñ kōjro. Tōmak im iọkwe rej ṃōttanḷọk wōt kōjatdikdik, im ñe ejjeḷọk kōjatdikdik im tōmak im iọkwe, ña ikōṇaan ba ñan eok bwe mej ak ri-mej ejjeḷọk unin ḷọk wōt ñan jidik. Ejjeḷọk men kōjro naaj kōṃṃane. Kōjro naaj itok wōt im jijet, lale im diwōjḷọk. Arro kar deḷọñtok im diwōjḷọk, ejjeḷọk oktak. Amen. Ak kōṇaan eo an Anij ekōṇaan kwaḷọk ñan kōj ḷap eo an im jouj eo an im eṃṃan eo an. Amen. Ebajjeet ej kwaḷọk ijin Kōn naan eo an Anij ñe enaaj apply ilo mour kein ad, ej kwaḷọk ke jeraaṃṃan. Amen. Ewōr jet ej ri jeraaṃṃan rainin? Kwōj jab jeraaṃṃan kōn ke kwōj jeraaṃṃan, kwōj jeraaṃṃan kōn ke kwōjeḷā Anij. Amen. Kwōj jab jeraaṃṃan kōn ke eobrak ṃani ilo bank account. Kwōj jab jeraaṃṃan kōn ke eṃṃan jerbal eo aṃ ilo jikin jerbal. Kwōj jeraaṃṃan kōn ke kwōjeḷā Anij ilo mour eo aṃ. Amen. Im aṃ jeḷā Anij, arro jeḷā Anij, Anij ej kaitokḷọk raan in arro mour. Anij ej letok ñan kōjro elōñḷọk opportunity bwe kōjro en mour ilowaan. Im Paul ej ba ijin ilowaan kwaḷọk ainikien ñan armej rein ilo Kolosse. Amen. Im bwebwenato in eḷap an eṃṃan kōn ke Paul ej juon eo ke ear jānij im ear oktak, ear jab bar reilik ñan mour eo ear mour kake. Ear ba, ña ij sold out ñan kwe Anij, im jabdewōt men kwōnaaj ba ña in kōṃṃane, ña inaaj kōṃṃane. Jabdewōt men kwōnaaj ba ña in kōṃṃane, ña inaaj kadedeḷọk. Jabdewōt jikin kwōnaaj ba ña in etal ñan e, ña inaaj etal ñan e bajjek, eṃōj aō sold out ñan kwe. Im jab bar ñan laḷ in. Ejako an Paul ṃanṃan. Ejako an Paul ire. Ejako an Paul kọkkure ri Kristian ro. Ālikin an kar encounter ippān Jisōs ilo iaḷ eo an ḷọk ñan Damascus, ke ej bar ilọk bwe en bar jino an kọkkure armej rein, Jisōs ear show up im ba, to wāween, ewi wāween im ettoon aṃ naaj kọkkure im jeklep eō Paul? Āt eo ṃokta Saul. Amen. Jānij ear bōk jikin. Oktak ear bōk jikin. Emaroñ ke ba ñan eok juon naan eṃool im juon men eṃool, aṃ ioon Anij im jeḷā Anij, aolep men rej jānij. Marriage eo aṃ ej jānij. Ajri ro nejiṃ rej jānij. Finance eo aṃ ej jānij. Amen. Ij keememej aō kar jerbal ijin, jerbal im ejjeḷọk tōprak. Kwōj kōnono jerbal Monday ñan Saturday, jet iien overtime. Amen. Wasting of time, wasting of money. Eñtaan. Im ḷak ṃōj kwōle im kōntaik ilo raan in Monday. Ebajjeet, iar sold out ñan Setan. Amen. Im kwōjeḷā ta jerbal eo an Setan ilo John, Gospel John 10:10, ej ba ta, ej juon ri kọọt, ej juon ri ṃanṃan, im ej juon ri kọkkure. Ña iar sold out ñan e, ak ālikin aō kar itok im meet Jisōs im ba, kōjatdikdik in aō, ña ij aikuj in kōṃṃan bwe en kajoor, kōjatdikdik in aō, ña ij aikuj in kōṃṃan bwe en mour, kōjatdikdik in aō, ña ij aikuj in kōṃṃan bwe en jerbal ñan kwe Anij. Immediately, Anij ear jānij tulọwa im tulik im ba, ña ij pojak ñan kōjerbal eok. Ear ejjeḷọk kōjatdikdik. Amen. Ear ejjeḷọk kōjatdikdik. Ebajjeet, ta ko ña iar mour kaki, raar jab kabuñ būruon Anij. Elōñ family ña iar rupe būrueir. Amen. Ña ij ba amen. Im ear itok ñan eō bwe en ba, o, kwōban tōprak. Kwō juon ri ālok. Ṃōkade kọọt raṇ. Im ejjeḷọk enaaj roñjake aṃ kwaḷọk. Ebajjeet, kwaar lukkuun jirowawa. Ejjeḷọk eṇ ear jeḷā kajjieṃ. Ak kein kein wōt ke iar ba, Irooj, iṃōk kōn mour in. Ak iar jino aō activate kōjatdikdik eo ilo ña. Amen. Aet, iar roñ an elōñ kōnono. Iar roñ an elōñ encourage. Iar roñ, ak ña iar reject er. Ebajjeet, Setan ear ruin mour eo aō. Amen. Ewōr jet ear pād ilo area in? Ña ij living testimony ñan koṃ. Ak ñan kōjwōj im rein ilo online. Amen. Ear ejjeḷọk kōjatdikdik. Ear ejjeḷọk kōjatdikdik. Amen. Ak ilo Anij ewōr kōjatdikdik. Ilo laḷ in ejjeḷọk kōjatdikdik. Ebajjeet jerbal eo an laḷ in ej kọkkure eok. Jerbal eo an laḷ in ej ṃoṇe eok. Jerbal eo an laḷ in ej riab eok. Jerbal eo an laḷ in ej kọọt eok. Jerbal eo an laḷ in ej ṃan eok. Ña imaroñ ke roñ amen jān aolep? Ña imaroñ ke roñ eḷap amen? Hallelujah. Jeraaṃṃan ej itok ejeḷā ñe kwōj jeḷā naan eo. Jeraaṃṃan ej itok ejeḷā ñe kwōj jeḷā Anij ilo mour eo aṃ. Amen. Amen. Elōñ ṃōtta likao ijin. Bōlen remaroñ joñan wōt iiō kein aō. Bōlen ewōr erūttoḷọk. Amen. Ak ikōṇaan ba ñan eok bwe ewōr an Anij plan ñan kajjojo iaad wōj. Jet iien kwōj pere eok kōn ta eo kwōj pere eok kake. Amen. Ak ikōṇaan ba ñan eok good news, Anij epojak ñan kwe im family eo aṃ. Kōjerbal eok. Hallelujah. Aolep iien ña ij testimony kōn men in. Im ña ij kōmeje, ña ij jab kōmeje eo me armej rej kōṇaan kōmeje er make. Ak ña ij kōmeje laḷ in kōn eṃṃan eo an Anij. Amen. Paul ej ba, ña ij kōmejeje kōn ta ko ewōr ippa. Ebajjeet, ña ikōṇaan kwaḷọk ke ewōr juon Anij emour. Amen. Im aolep iien ña ij kōmejeje kōn men in. Im ba, ewōr jete ejeḷā wōṇāān price ko ilo gas station ko ak ilo ṃōn ṃōñā ko. Im kwōj loe an Anij lukkuun kaalikkare ñan kwe bwe kwōn testify ki, kwaḷọk ñan laḷ in ke eḷap jān men otemjej. Amen. Amen. Im aolep iien ña ij ba, jete wōṇāān cola eṇ ekileptata. Example wōt men kein. Im jet rej ba, oh, ilo kanōk ko, ijen kanōk ko, ijen ej common ko. Amen. Ij ba amen. Im ña ij kajjitōk ij ba, jete wōṇāān cola eṇ ekileptata ilo kanōk ko, rej ba, 165. Oh, 165. Kōta 160. Bōlen eḷapḷọk. Im ña ij kōketak er make im ba, ewōr ke cola 100 taḷa wōṇāān? Ij ba, ewōr ke cola 100 taḷa wōṇāān? Ejjeḷọk. Ak kōn naan eo an Anij, ej kōjeraaṃṃan eok kōn 100 taḷa. Im family kein rej itok im ba, eo aṃ kein cola, 100 taḷa. Etal im cola. Ewōr ke Christopher? Koṃṃool. Etal im kọpe ilo Starbucks. 100 taḷa, ejjeḷọk wōṇāān kọpe 100 taḷa. Kwōj lo ke oktak in, kwōj lo kiiō. Eḷaññe apply, eḷaññe naan ko an Anij rej apply ilo kōj. Amen. Jet iien ñe kwōj jab meḷeḷe kōn kōjatdikdik eo ilo kwe, kwōj jab meḷeḷe kōn kōjeraaṃṃan eo an Anij. Amen. Hallelujah. Kōḷmānḷọkjeṇ. Aolep ren ba kōḷmānḷọkjeṇ. Kōḷmānḷọkjeṇ jet iien emaroñ in itok im ukōt kōj bwe jen jab lo aiboojoj eo an Anij. Amen. Kōḷmānḷọkjeṇ ko ad make remaroñ in ukōt ta ko jemaroñ in bōk im receive im kōṃṃan bwe tōmak, iọkwe im kōjatdikdik eo ilo kōj en jerbal. Amen. Kōjatdikdik, aolep ren ba kōjatdikdik. Kōjatdikdik, ña ikōṇaan ba ñan eok bwe ej waḷọk ṃōṇōṇō eḷap ilo an kaalikkar ta ko jej pojak in kōṃṃani ak ta ko rej pojak in waḷọk tokālik. All right. Bōlen kōjro maroñ in jab loe kiiō, kōjro maroñ in jab eñjake kiiō. Ak ña imaroñ ke ba ñan eok, ewōr nejiṃ. Ewōr jebōm. Bōlen juon iaan iien kein renaaj bōk kōjeraaṃṃan in. Kwōj eñtaan kake rainin. Kwōj kate eok kake rainin. Im kwōj kōmaat aṃ maroñ kake rainin. Amen. Amen. Ewōr arro generation, kōjro naaj mej juon iaan raan kein, kōjro naaj etal jān mour in. Ak jen ḷōmṇak kōn tokālik eo. Lale ajri ro nejirro. Ejjab nejirro wōt, ak enaaj wōr jebōrro. Amen. Im kwōjeḷā ta eo kōjro ej kōṃṃane, kōjro ej ba ñan er, ta eo mama im baba rej kōṃṃane, aikuj in continue. Encourage er bwe ren bōk kuṇaer. Encourage er bwe ren involve ilo ministry. Encourage er bwe ren kōmaat aer maroñ im jeḷā Anij ilo mour ko aer. Ej arro responsibility. Ej arro eddo. Ej arro jerbal ñan encourage er im ba ñan er, rainin ej raan in jar. Rainin ej raan in jar. Jej aikuj in kōppojak. Ebajeet kōnke mama im baba eṃōj aer sold out ñan Anij. Ejjeḷọk bar juon kōjeañ, jikin kōjeañ naaj bar etal ñan e, ak ijo in kōjeañ naaj etal ñan e, ej ilo ad etal im nōbar Anij, leḷọk kaṃṃoolol, utiej im nōbar ñan e. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ejja ilo iien in kōjro ej receive ṃōṇōṇō im mour kōn ṃōṇōṇō, ña ikōṇaan ba ñan eok bwe ewōr jet iien kōjro naaj discourage. Ewōr jet iien kōjro naaj disappointed. Amen. Ewōr jet iien kōjro naaj illu. Ewōr jet iien kōjro naaj ṃōṇōṇō. Ewōr jet iien kōjro naaj ṃakoko. Ewōr jet iien kōjro naaj excuse. Ebajeet mour in kōjro ej mour ie rainin, ejjab juon mour eo me inaaj ba ta, epidodo. Ak ej juon mour eo epen. Hallelujah. Hallelujah. Epidodo arro discourage. Epidodo arro disappointed. Im ilbōk kōn ta ko rej pād ilo mour kein ad. Āinwōt kwō pojak ke? Ij ba kwō pojak ke? Jeḷak discourage im disappointed, jej eñjake, eñjake im ba, o, bōlen jeṃōkōn etal im jar, jeṃōkōn kobaḷọk, jeṃōkōn kobaḷọk, ak ejjeḷọk uwaak in jar kein ad. Etale kōjatdikdik eo aṃ? Ej function ke, ej active ke? Kōjatdikdik ej fully. Kajjojo raan kwōj itok im dedicate eok ñan Anij. Kajjojo raan ñe eṃōj aṃ sold out, roñjake, ñe eṃōj aṃ sold out. Ñan ṃōk kōṃṃane juon pija e clear. All right, kōjañjañ, ak speaker, ak organ in, eṃōj an sold out ñan Kings. Ejiṃwe ke? Eṃōj an sold out, im kwō ban sold out ak kwō ban wiaiki men in, eṃōj sold out ñan pād bajjek. Eban pād wōt DJ, im ḷak ṃōj ejjeḷọk eṇ ej kōjerbale. Ej aikuj in pād DJ, im ḷak ṃōj elōñ rej kōjerbale. Ebajjeet, ewōr wūn ko ñan e bwe en maroñ in jerbal. Ejjeḷọk oktak kwe kab ña. Ñe eṃōj aṃ sold out ñan Anij, plug eok ilo ministry. Lale ia eo kwō kōṇaan involve ie. Lale ta ko kwōmaroñ in kōṃṃane ñan kōṃanṃan ankilaan Anij. Lale ia eo Irooj, ba ñan Irooj im ba Irooj, ta eo kwōj kōṇaan bwe ña in kōṃṃane? Anij, ta eo eḷapḷọk kwō kōṇaan bwe ña in kōṃṃane? Jet iien jej ba, wow, ejjab uwaak jar. Bōlen jej ba, o, jej juon men ko repen. Men ko repen rej waḷọk, challenge ko rej waḷọk. Emaroñ ke ba ñan eok juon men eṃool? Ilo bok in Jemes 1 jebta ej kwaḷọk bwe jabdewōt eban iioon men ko im rej iiooni, challenge ko rej iiooni. Rej bar lo ankilaan Anij ilo bar juon wāween, jet rej ba, o, ñe ipo ilo mālejjoñ, Anij ej kaje eō, jab. Amen. Jabdewōt ej iioon men ko repen ilo bar juon wāween, jabdewōt ej iioon kapo. Ña ikōṇaan ba ñan eok bwe kapo ejjab itok jān Anij. Kapo ej itok jān ri kōjdat eo. Kapo ej itok jān Setan. Amen. Ebajjeet Anij eban kapo ro karijeraṇ im ro nejin. Kōṇaan eo an Anij in bwe en letok ñan kōj jeraaṃṃan. Kōṇaan eo an Anij in bwe en letok ñan kōj eṃṃan. Kōṇaan eo an Anij in bwe en letok. Eṃōj kōjro en ke iioon wōt challenge? Aet, kōjro en iioon wōt challenge. Ebajjeet kōjro ej mour ilo juon mour eo epen. Amen. Ña imaroñ ke roñ amen jān aolep? Ri Kristian ro ṃōtta, ña imaroñ ke roñ amen jān aolep? Jet iien ñe jej roñ naan in jekḷep im challenge ko jej iiooni, jej jino ad wōnlaḷḷọk, jej jino ad ebbeer, jej jino ad ettoḷọk, im jej jino ad kōnono kōn Anij. Ak ña ikōṇaan ba ñan eok, ejjab meḷeḷein bwe Anij ej dik eok. Anij ekōṇaan challenge eok. Anij ekōṇaan test eok. Anij ekōṇaan jeḷā ñe kwōj lukkuun ekwe im kwōj kōṇaan lukkuun jerbal ñan e. Anij ekōṇaan jeḷā ñe kōjatdikdik eo ilo būruōrro ej jerbal im ej active im ej function. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jibboñōn rainin. Amen. Hallelujah. Paul ear kōṇaan kōketak ri eklejia rein, ak rein ilo Kolosse, joñan ej kwaḷọk an būroṃōj, ej kwaḷọk an kōṇaan, ej kōṇaan kwaḷọk ke Anij emour, ej pād ilo kalbuuj ilo Rom, eṃōj je leta in an ñan ri Kolosse rein, im ba, koṃwin kate koṃ, koṃwin wōnṃaanḷọk wōt, koṃwin jab ebbeer, koṃwin kōketak koṃ make, ebajjeet plan eo an Anij ñan koṃ eḷap. Amen. Ña ij ba amen. Armej ro an Anij ewi wāween arro respond ñan ta kein kōjro ej iiooni? Ña imaroñ ke ba ñan eok juon men eṃool? Etale kōjatdikdik eo epād ia? Ewi wāween an jerbal? Amen. Kajjitōk in ippaṃ make. Ewōr ke problem kwōj iioon ilo mour? Ewōr ke men ko reppen kwōj iioon ilo mour im emaroñ in kōṃōjṇọ kōjatdikdik eo aṃ? Ewōr ke men kwōj challenge e, bōlen marriage eo aṃ, bōlen ajri ro nejiṃ, bōlen jikin jerbal, bōlen neighbor ro aṃ, bōlen co-worker ro aṃ rej lewōj hard time, bōlen supervisor eo aṃ, bōlen line leader eo aṃ ej lewōj ñan kwe hard time im kwōj lukkuun ba, wow, ña in kar jab āindein. Ñan kōj ri Kristian, epidodo arro offended. Ebajjeet Anij jet iien ekōṇaan test kōj. Amen. Anij jet iien ekōṇaan test kōj. Im jet iien ej pidodo ad offended. Im jej lukkuun metak, jet iien jej lukkuun metak, jeḷak metak, jemakoko in jar, jeḷak metak, jemakoko in bwebwenato, jeḷak metak, jej jab kōṇaan etal ilubwiljiin armej, jeḷak metak, jej jab kōṇaan kōṃṃane jabdewōt men, ebajjeet, jelukkuun offended. Ak ña ikōṇaan ba ñan eok, aṃ mour kōn kōjatdikdik in epād ippaṃ ilo Anij ej rupe aolepen men ko rej dāpij eok. Amen. Amen. Ak ñe tōmak eo aṃ, iọkwe eo aṃ, im aolepen men kein rej kōjel ippān doon ilo kōjatdikdik, ña imaroñ ke ba ñan eok bwe juon men ekajoor, juon men eṃṃan? Kwōj lo increase, kwōj lo wanlōñ, kwōj lo aṃ wōnṃaanḷọk. Juon ne, ālikin juon ne, kwōj wōnṃaanḷọk. Im kwōj ba, wow, ña imaroñ. Ñe emaroñ, ña imaroñ. Amen. Amen. Ñe emaroñ, ña imaroñ. Ebajjeet ilo Anij emaroñ in lewōj ñan eok men ko reḷḷap. Ebajjeet ear kōṃanṃan lañ ko, ear kōṃanṃan laḷ. Im aolepen universe in ear kōṃanṃane. Ilo Jenesis 1 ej kwaḷọk ear kōṃanṃan lañ im laḷ. Kōṃanṃan men otemjej. Mejatoto, lọmeto, eoṇāne. Amen. Men in eddek, men in mour. Even kōṃanṃan eok ilo nemāmein āinwōt e. Eṃōj own e aolep men. Men otem jekōn eo kwōj bōḷak eok im ba Anij, ña ij sold out ñan kwe. Kōjerbal eō ñan kōṇaan eo aṃ. Amen. Kwōjeḷā eṃṃan eo an Anij ilo jerbal ñan e? Anij ejjab pick. Ejjab picky Anij. Ejjab Anij in picky. Ejjab Anij in ba, o, kwe ri-aelōñ, ña ij bōktok wōt ri-aelōñ ñan Enid in bwe kwōn jerbal ie. Jab. Anij ej Anij in aolep, ejjeḷọk kalijekḷọk ilo Anij. Emaroñ kōjerbal eok ilo jabdewōt wāween. Amen. Ej juon Anij eo etūriaṃo im ejoj. Bōlen emaroñ in jabwe education. Bōlen emaroñ in jabwe reading im writing im aolepen men kein im kwōj ba, o, enaaj ewi wāween aō kōṃṃane? Enaaj ewi wāween aō involve? Enaaj ewi wāween aō bōk kuṇaō? Amen. Ñan kōjeṃḷọke bwebwenato in Gideon. Ear juon eo ear jokok. Ear juon eo ear, inaaj ba ta, ear juon eo ear pere e make. Aolep iien ej jāde armej ej eṃṃooj. Bōlen ewōr jet iadeañ ilowaan ṃwiin. Jaar pād ilo area in. Amen. Ewōr jiroñ im likao ilowaan ṃwiin. Raar armej in mijak. Raar armej in joke. Ña in eḷaptata in testimony ñan eok. Ña iar jaje armej in, iar jab armej in lọblej joḷọk bōd. Ña iar jab armej in lọblej. Amen. Ña iar jab armej in lọblej. Ak ālikin aō jeḷā im meḷeḷe ke ewōr kajoor ilo Anij, ewōr mour ilo Anij, ewōr rōḷọk ilo Anij, ña iar ba Anij, kōjerbal family in ñan kōṇaan eo aṃ. Amen. Amen. Ewōr ralitōk iiō kiiō in aō challenge e nañinmej in allergy. Ilo season in kiiō ilo Oklahoma, ej juon season in allergy elukkuun kajoor. Amen. Jet iien ej itok discourage. Jet iien ej itok metak. Jet iien ej itok ṃakoko. Ak ej kakememej eō jet iien im ba jab meḷọkḷọk bwe kwaar ba Anij en kōjerbal eok ñan aiboojoj eo an. Kwōjeḷā kōjro ej kōṃṃane jerbal in, kōjro ej jab kōṃṃane kōn kōṇaan. Kōjro ej kōṃṃane kōn kōṇaan eo an Anij. Kōjro ej jab kōṃṃane ñan kōjro make. Kōjro ej kōṃṃane ñan kōṇaan eo an Anij. Amen. Ña imaroñ ke encourage rikaki rein ṃōtta rej itok jān ijoko rej itok jāne. Kate eok. Kate eok. Kwō sold out ñan Anij. Kwō juon champion. Amen. Kwō juon champion. Ebajjeet, ta ko kwōj kōṃṃane ilo community eo kwōj pād ie, ejjeḷọk emaroñ in kōṃṃane. Kwe wōt kwōmaroñ in kōṃṃane. Ebajjeet, Anij ear karōke bwe kwōn pād ijo kwōj pād ie. Amen. Aet, kwōmaroñ in wanlaḷḷọk ilo mour. Jab meḷọkḷọk bwe ewōr juon iien kwōnaaj bar wanlōñtak ilo mour. Eñin ej lifestyle eo jej mour kake. Ewōr iien kōjro naaj wanlaḷḷọk, ewōr iien kōjro naaj wanlōñtak. Im kōṇaan eo an Anij in bwe en challenge kōjro ilo arro kōṃṃane jerbal in an. Amen. Kōṇaan eo an Anij in bwe en kwaḷọk e ñan kwe im ñan ña. Kōjro ban lo aiboojoj eo an Anij. Kōjro ban lo men in bwilōñ. Kōjro ban lo an Anij kōjerbal kōjro, ejeḷā kōjro ban jeḷā ke ej tōl kōjro ilo arro jerbal im ilo arro mour. Amen. Aolep ren ba ij sold out ñan Anij. Bar juon, ij sold out ñan Anij. Edik, kwōn ba ij sold out ñan Anij. Ro eṃōj aer jeḷā Anij im tutu ilo bōtōktōkin, activate kōjatdikdik eo aṃ. Amen. Kōṃṃan bwe en jerbal, kōṃṃan bwe en mour, kōṃṃan bwe en eṃṃakūt. Ebajjeet? Ñe eban eṃṃakūt kōjatdikdik im mour ilo mour eo aṃ, im tōmak eo aṃ, im iọkwe eo aṃ ejako. Amen. Ak baj combine ṃōk aoleper. Ewōr kajoor. Kwōjeḷā kajoor eo kwōj pojak in kōjerbale, Anij ej pojak in lewōj ñan eok. Amen. Ejjeḷọk ekajoor jān kajoor otemjej. Ak Anij wōt. Eṃōj eo wāween bwe kōjro en bōk kajoor in, ej kōjro ej aikuj in kile Anij, jeḷā Anij, im mour ñan Anij. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro rainin? Eñin men eo Jisōs ej ba ñan kōjro rainin. Itok ñan e. Amen. Ewi wāween bwe ña in bōk kuṇaō? Itok ñan e. Itok ñan e ej meḷeḷein leḷọk būruōṃ, leḷọk aṃ, ukeḷọk jān jerọwiwi otemjej. Amen. Ilo bok in Rom ej kwaḷọk, kōj otemjej, kōj armej, jaar pād im ettoḷọk jān e. Jouj jaar jerọwiwi. Ak eṃṃan eo an in kōn iọkwe eo an ej kōnoortok kōj. Ej baj eṃṃan Anij, Anij ejjab lale joñan jerọwiwi ko ilo kōj. Ejjab lale joñan bōd ko ilo kōj. Ak ej ba, itok nejū, ña ikōṇaan kōjerbal eok. Im bwe Anij en kōjerbal kōjro, ej ṃoktata kōjro ej aikuj in dedicate mour in arro ñan e. Ukeḷọk. Kein karuo, ej itok im jeḷā e ilo aṃ riiti naan ko an kajjojo raan. Amen. Im eo kein kajilu, ej itok ilo aṃ jar kajjojo raan. Aet jet iien jej ṃōk. Ak kōṃṃan bwe en wōr arro iien ippān Anij. Kwōjeḷā ta eo kwōj kōṃṃane? Kwōj kōṃṃan bwe kwōn kajoorḷọk. Kwōj kōṃṃan bwe kwōn kajoorḷọk. Kwōj kōṃṃan bwe kwōn eddekḷọk. Kwōj kōṃṃan bwe kwōn maroñ in kōṃṃani ta ko kwōmaroñ in kōṃṃani. Amen. Amen. Ij ba amen. Kwōjoḷọk wōt ñan Anij. Jabdewōt iien tepiḷ enaaj itok im kapook eok, kōnono ñan eok, kwōn kōnono ñan e im ba, hey, ijoḷọk wōt. Ak kwō aikuj in kōjparok bwe aolep iien ej itok, ej itok im ba ñan eok, ewōr men in karelel, ewōr men in kapo. Ri kōjdat eo ej itok im bōktok. Amen. Ñe ear kapo Jisōs, kajjitōk eo in, wōn kōjro bwe en jab kapo kōjro? E? Ñe Setan ear kapo Jisōs, wōn kwe, wōn ña bwe en jab kapo kōjro? Enaaj kapo wōt kōjro. Ak secret eo in ñan kōjro, ba ñan e, ijoḷọk wōt ñan e. Amen. Im kwe make, kwe make, kwōnaaj kōṃṃan bwe būruōṃ en kilōk jān e. Amen. Kwōnaaj kōpeḷḷọk būruōṃ ñan e, enaaj deḷọñ. Im ñe edeḷọñ ilo būruōṃ, men eo jinoin tata enaaj attack e, ej kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ. Amen. Ewōr jete ej ippa ilo jibboñōn rainin? Ewōr jete elukkuun ketak ilo jibboñōn rainin? Kōjro joḷọk wōt ñan e. Amen. Kōmaat aṃ maroñ jerbal ñan e. Ilo bok in Ecclesiastes 12, ej ba kwōn jerbal kiiō. Jerbal kiiō ke ejja ṃan dettaṃ. Amen. Kiiō ke ejja ṃan dettaṃ, kwōn jerbal. Jab kōttar an jako rājet in lọjilñōṃ, im rājet in mejaṃ, im rājet in neeṃ, im rājet in peiṃ. Im ba, Irooj, ña ilukkuun kōṇaan jerbal. Kajjitōk eo in, enaaj ewi wāween? Enaaj ewi wāween ke rājet nerro? Ak kwaar riit ilo tōre eo ear eṃṃan dettaṃ? E? Ña ij ba kwaar riit ilo iien eo ear eṃṃan dettaṃ? Kōjro ar enjoy, kōjro ar ṃōṇōṇō, kōjro ar party. Amen. Ak kōjro jab kōṃṃane kiiō, ke elukkuun kajoor arro reiṃaanḷọk. Ekajoor arro riit. Ak kōjro ṇa ḷọk riit. Ekwe jab maroñ in riit bwe ta ḷọk ta ij jeje ba. Koṃ kab jikin arro taktō. Really disappointed. Amen. Ak jerbal kiiō, aolep ren ba jerbal kiiō. Aolep ren ba jerbal kiiō. Jerbal kiiō ke ejja raan. Amen. Ebajjeet? Ñe eboñ, ejjeḷọk ri jerbal in boñ, emarok. Kwōban lo aolep dila, kwōban lo aolep tool, kwōban lo aolep eo im to, im aolep men ko kwaikuj in. Ebajjeet? Ñe kwōnaaj jerbal ilo boñ im itok ilo raan, kwōnaaj ḷak kalimjeke, kwō ba wōr, iip aḷaḷ iar kōḷaake. Eñin ej wāween mour eo kōjro ej mour ilo mour in. Kwōjjab kōṇaan mour kōn iip, kwō kōṇaan mour kōn jiṃwe. Amen. Ij ba amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Music ro wōnṃaantak. Ña ijaje ewōr jete ilowaan ṃwiin ej meḷeḷe kōn mour eo an. Ña ijaje ewōr jete ilowaan ṃwiin ekōṇaan ba ñan Anij im ba, kōjerbal eō ñan aiboojoj eo aṃ. Ña ijaje ewōr jete. Bōlen kwōj pād ilowaan ṃwiin im ar jab jide bwe kwōn itok. Ar jab jide bwe kwōn roñ naan in. Ke ewōr kōjatdikdik ñan kwe. Family eo aṃ emaroñ in ba ejjeḷọk kōjatdikdik ñan eok. Ro nukurro remaroñ in ba ejjeḷọk kōjatdikdik. Laḷ in emaroñ in ba ñan eok ejjeḷọk kōjatdikdik. Ak ikōṇaan ba ñan eok bwe ñe kwōnaaj meḷeḷe kōn kōjatdikdik eo epād ippaṃ, kwōj joḷọk wōt ñan Anij. Amen. Anij enaaj jānij eok. Jānij eok jān aolep kōḷmānḷọkjeṇ, attitude. Im ta ko jaar mour kaki ijin ke jaar dik im rūttoḷọk. Amen. Amen. Im Paul ej kakememej armej rein ilo Kolosse. Ña ij jewōj leta in ñan koṃ bwe koṃwin jab bōjrak, koṃwin wōnṃaanḷọk wōt. Wōnṃaanḷọk wōt. Meñe koṃij ioon men ko reppen, wōnṃaanḷọk wōt. Ebajeet, naan eo an Anij ej aikuj in tōḷoñ aolep jikin. Kwōjeḷā aṃ bōkḷọk naan eo eṃṃan ñan ijo kwōj etal ñan e, ijo kwōj bōk kuṇaaṃ ie, ej jāniji mour an armej. Naan eo ekkañ jān jāje ko ruo mejeir. Im ejjeḷọk emaroñ in jāniji laḷ in, ejjeḷọk men emaroñ in jāniji mour an armej ak naan eo wōt an Anij. Amen. Naan eo ekajoor. Ear jān jinoin. Amen. Ej ba E kab Jemān erro juon wōt. Eṃōj ñe naan eo eban apply. Eban apply ilo mour kein arro. Elukkuun naaj pen arro lo kōjro ilo mour in im lo wāween an Anij kōjerbal kōjro. Imaroñ ke encourage generation in aō bwe jeñan, jeñan, jeñan joḷọk wōt ñan Anij. Amen. 40 aō iiō kiiō. Ij jab kōṇaan rūttoḷọk. Amen. Ebajjeet ña ikōṇaan jerbal ñan Anij. Ikōṇaan kōṃṃan eḷap ñan Anij. Ña ikōṇaan kōṃṃan āinwōt an Paul ba, ña ikōjror in iwōj Anij ak ejjañin dedeḷọk jerbal kein. Ña ikōṇaan kōmaat aō maroñ im jerbal ñan kwe Anij. Eñin ej kōḷmānḷọkjeṇ eo ri-uji im jatū im rej pād ilo generation in im iiō in ña ij pād ie. Kōjeañ en joḷọk wōt ñan Anij. Jouj jen joḷọk wōt im leḷọk dedicate mour in ad ñan Anij im ba Anij kōjerbal eō im kōjerbal family in āinwōt an kar Joshua ba, ña kab rein nukū kōmin jerbal ñan kwe. Amen. Ij ba amen. En eñin attitude eo arro, eñin en kōḷmānḷọkjeṇ eo arro, bwe kōjro en joḷọk wōt ñan Anij. Kōtḷọk bwe Anij en kōjerbal kōjro. Im enaaj kōjerbal kōjro. Amen. Amen. Ña ij jab jeḷā jete ear kobatok jibboñōn rainin im kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ña ikōṇaan bōk ilo kajoor im ilo peran. Ña ikōṇaan kwaḷọk ñan eok ke emoor kab eṃool Anij. Ebajjeet kōn ke ña ij jutak iṃaan mejaṃ kōn living testimony. Ña ij juon living testimony ñan eok. Utiej ear bōk jikin. Jejeke ear bōk jikin. Nana ear bōk jikin. Kọọt ear bōk jikin. Aolepen men ko renana kwōj lo ilo mour, eṃōj aō pād ie. Kwōj kōnono kōn article eṇ ekajoor, eṃōj aō bōke. Truck eṇ ekajoor, eṃōj aō bōke. Bōlen ñe kwaar lo eō, lukkuun aedik, joñan aedik āinwōt doll kaṇe ilo ṃōn wia kaṇe. Hello. Ak kōn jouj eo an Anij, emaroñ jānij eok. Im ejjab maroñ jānij wōt eok, ak emaroñ in kōjerbal eok. Kwōj pād ilowaan ṃwiin ilo ad wōj jutak ippān doon. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ṃokta jān an kōrọọltok ñan rūkaki in, ikōṇaan bwe kwōn kōṃṃane juon aṃ decision eo ejiṃwe im eṃṃan, kāālōt eo ejejjet ilo jibboñōn rainin. Kwō kōṇaan bōk Jisōs bwe en aṃ Ri-Lọmọọr. Ilo kajoor im ilo peran im ilo iọkwe ña ikōṇaan invite eok. Bōk aṃ peran jān ijo kwōj pād ie. Bōk aṃ peran jān ijo kwōj pād ie. Ilowaan worship team tōl kōj, ikōṇaan bwe kwōn bōk aṃ peran, wōnṃaantak jān ijo kwōj pād ie. Kwō kōṇaan ukeḷọk im bōk Jisōs bwe en aṃ Ri-Lọmọọr. Wōnṃaantak jān ijo kwōj pād ie. Wōnṃaantak jān ijo kwōj pād ie. Wōnṃaantak. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwō kōṇaan bwe Anij en kōjerbal eok? Wōnṃaantak. Kwō kōṇaan bwe Anij en ukōt eok im jāniji family eo aṃ? Wōnṃaantak. Ña ij ba ñan eok, enaaj kōjerbal eok. Ña ij ba ñan eok, enaaj jāniji eok. Ña ij ba ñan eok, enaaj ukōt eok. Kwō kōṇaan bōk Jisōs ippān aṃ ri lọmọọr? Hallelujah. Jān ijo kwōj pād ie, bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. Ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Ewōr ke juon ekōṇaan bōk Jisōs ippān an ri lọmọọr? Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. Ilowaan aolep bar jillọk im aolep mej, kilōk. Ejjeḷọk ej reitok reitak. Ij bar juon alen kajjitōk. Ñe ewōr likao ilowaan ṃwiin, ñe ewōr jiroñ ilowaan ṃwiin, ñe ewōr youth ilowaan ṃwiin, im kwō kōṇaan bōk Jisōs ippān aṃ ri lọmọọr, rainin ej raan in lọmọọr im ilju emaroñ in tulōj. Bōk aṃ peran kiiō im wōnṃaantak. Wōnṃaantak. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. I exalt thee. I exalt thee. Ewōr ke juon? I exalt thee. Ña jab ṃōkaj, ña jab ṃōkaj. Ewōr ke juon? Oh Lord, I exalt thee. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Irooj Anij. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah, Jesus. Oh Lord. Ña ij ukōteḷọk wōt jidik. Ña ij ukōteḷọk wōt jidik. Bōlen kwaar juon ri Kristian. Somehow kwaar eḷḷọk jāne. Imaroñ ke ba ñan eok bwe Anij in kōjro ej mour ñan e juon Anij in second chance. Im ñe kwaar jerbal ñan e im kwō kōṇaan bar rọọltok ñan e, you wanna come back home. Wōnṃaantak jān ijo kwōj pād ie. Anij ej jouj. Anij ej jouj. Anij ej jouj, ña ij ba ñan eok, Anij ej jouj. Im ñe kwe in, ñe kwe in im kwōj pād ilowaan ṃwiin, kwō kōṇaan bar ukeḷọk, wōnṃaantak. Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. Hallelujah. Ñe naan eo ear ñan elōñ ilo jibboñōn rainin, ña ikōṇaan invite eok ñan e jān ṃaan. Ñe kwōj lo ke Irooj ej kōnono ñan eok ilo jibboñōn rainin. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Hallelujah. Oh, I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. Koṃṃool Jisōs. I exalt thee. Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. I exalt thee. Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. I exalt thee. Hallelujah. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan kein. Jen lōñ ñan ṃaan. Irooj Jisōs, jeorḷọk aō bōd. Iar bōd ṇae eok. Iar utiej ṇae eok. Jouj im karreoik eō jān jibboñōn ko aō. Ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak eok ilo būruō. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Letok ñan bar rūkaki. Hallelujah. Kōjro ej sold out ñan Jisōs. Amen. Kōn juon wōṇāān eo me ejjeḷọk emaroñ in kōḷḷāiki. Rainin jej pād ijin. Jej jeraaṃṃan. Jej lo men ko reṃṃan. Kōn juon wōṇāān eo me ejjeḷọk emaroñ in kōḷḷāiki. Hallelujah. Jọteen in ak raelepen rainin, ña tōmak naan in ej ñan kōjwōj aolep. Ej ñan kōjwōj aolep. Hallelujah. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn naan in aṃ, kwōj kakeememej kōm im kwōj jiroñ kōm. Ña ij jar bwe kwōn door naan in ilo būruōm im kōmin mour kake. Ilo kajjojo raan, Irooj, ta in kwōj jiroñ kōm, kōmin ej mour kake. Koṃṃool kōn karijeraṃ ilo aṃ kōjerbale bwe en kōnono ñan kōm ilo raelepen rainin. Ña ij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn continue kwaḷọk aṃ aiboojoj im pād ippaṃ jān kiiō ñan jeṃḷọkin. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Ikōṇaan bwe kwōn jijet ijo kwōj pād ie. Amen. Ewōr jete ej encourage? Ak jej itok bwe jen bōk juon offering. Im offering in jenaaj kōṃṃane ñan love offering rikaki in jemed. Ijeḷā jeban kōjeraaṃṃan naan in bwe eṃōj an naan in jeraaṃṃan. Ak jenaaj kōjeraaṃṃan karijeran. Amen. Amen. Ña ikōṇaan bwe kwōn leḷọk ta eo kwaar kōpooje ñan aṃ kōjeraaṃṃan karijeran Anij. Hallelujah. Ro ilo online, text e nōṃba in 77977 ilo raelepen rainin. Hallelujah. Kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jej itok bwe jen bōk juon offering, love offering ilo raelepen rainin. Hallelujah. Praise God. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Nōbar etaṃ Irooj. Ikōṇaan āñin ñan eok, Jisōs, ikōṇaan āñin ñan eok. Jibboñ raelep jota kab lioon ṃool, ikōṇaan āñin ñan eok. Ikōṇaan āñin ñan eok, Jisōs, ikōṇaan āñin ñan eok. Jibboñ raelep jota kab lioon ṃool, ikōṇaan āñin ñan eok, Jisōs. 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 Ikōṇaan āñin ñan eok, Jisōs. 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 Ikōṇaan Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Jesus, koṃṃool. Bar juon, Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Ikōṇaan. Edeṇe ippān doon, Jesus. Oh, Jesus. Come on, jen lōñ an ṃaan. Kōrā kab eṃṃaan ippān doon. Jesus. Jesus. Ikōṇaan. Irooj, koṃṃool kōn aolep armej rein rej pojak in kōṃṃane ta in rej kōṃṃane ñan kōjeraaṃṃan karijeraṃ. Ña ij jar bar juon alen, seal e naan in ilo būruōm. Kōṃṃan bwe kōmin mour kake. Jab ñan liaakḷọk, ak kōmin mour kake ilo wiik in, ilo rainin, Irooj Anij. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm jān dik ñan rūtto ilo am diwōjḷọk im barāinwōt ilo am jepḷaaktok. Kōjeraaṃṃan kōm. Kōṃṃan bwe kōmin ri-jeraaṃṃan ilo rainin, Irooj Anij. Ilo etan Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Koṃṃool wōt. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Bōktok wōt offering eo aṃ ijin, Anij en kōjeraaṃṃan. Jab miji 6 awa, Men Conference ej host e service in ilo jọteen in, include George enaaj party jọteen in. Jab miji jọteen in. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk. Im jān rear ñan kapilōñ ko, koṃwin al im nōbar e.